agus deru an dúis mór. Bánarigid, €1 euro agus corn TG cahar a gáil ag champion an Oireachtas dásar a sean-nós 2012 Brendan O'Hiernan. Se beag an trophy cabinet land go maithaige. Mar níos luithe aniu bhuaigh Brendan O'Hiernan cumachtas figleireachta fásta. €1,000,000 agus corn TG cahar a bhronú Brendan. A ghiniú isle táid beagnach chríochnithe bhí fésta dása agus ceáil a gunn an seo daobhaniu, má bhéle buíthas tá ahanana a bhí páirteach agus daobhse sa bhaile táid ag súil hena féin leis an 10 step a tá súla gonne chréalú beo ó Oireachtas Chelarnaí an bhíonn seo thugann. Ach ó Oireachtas litir canan facamid slánagah tá Johnny Og arás agus iomid coppla dása eile ó ridas na bútearí ihuaigh charda ó litir canan go raibh míle maithigah.